kangnepi aphan EM Richard Tokbi kerap pajirdam. Panbari LP lapen ME School kelang kepangkrevi ajok charli osomar kasiksak. Kardom, neli Birta Live thanpangpi, Sami Rini Mailin Timungpi. Lason angton pen birta arjupon ik tha. Pini Paipai niphai 26 arni, lakha 26, Duarbagori MAC constituency, Deithor Police Station keparlo, Deithor Lokhiram Tokbi amekar, Rupsing Langne lapen Basapi Rongpharpi asopi akleng, Kritika Langnepi aphan, EM Richard Tokbi kerap kepajirdam. Kedamtang arni Kritika Langnepi handicap keso pu news channel along EM Richard Tokbi theklongsi Kritika Langnepi aphan jinso pen pini Deithor Local Committee atum aphan pinkhatsi tangka kerap pajirdam. Deithor BJP Local Committee President Daniel Rongpi, Secretary Rajiv Singnar, lapen members Robinson Rongpi, Donar Ronghang, Hemson Terang, Bikas Terang, VDC members Hemson Ronghang atum Kritika Langnepi ahem pale damsi tangka pen kerap pajirdam. Kerap kelong ajok Kritika tame ning arong lapen ning kangsam chepaklangpon. Kerap kelong atangka pen chophalangno i-e bonta tuition ke-en apharmansi chepiji pusi pherangke athengno chethanpon. Halapu Kritika Langnepi apei seta lakha un-e pin aning karong, ning kangsam mekkri jangreng anlo pusi pherangke athengno nangthandun. Local President Daniel Rongpi pen pherangke athengno kethanpon ke, kevangji arni seta Kritika kenangji ason do-an tame Karbi Anglong Autonomous Council a-EM Richard Tokbi pen pipajirpon bomji pusi ning kethe alam thankang. Hanboka pen Robinson Killing, Birta Live. Ahem nelitum nangkehumri athe ke lalo, mo pen neli pulo, alangliphan kipidan asopi, Kritika Langnepi. Alangliphan kelangji aphansi nelitum dak nanghumrilo. Neli men lake Daniel Rongpi, neli dak, 17 nong Deithor polling station local committee a-president iklo. Neli ning arongpiklo, alangliphan ning ta chingsamlo, alangli lapuson ke, tikok tiki heme jangre atum aphan sitame alangli akangjinso kaiketa katengnenedet apotsi alangliphan akiru piparpiklo, lasi alangli kai along lapen aporiar along sitame Arnam ahirjume pidun nang. Oh, pini dak nelitum Deithor Lokhiram Tokbi arong amekar Sar Rupsing Langne ahem nangkahumri athe ke lalo. Ilitum kachinghon nei 26 nong Duarbagori, local MAC mate, Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Sar Richard Tokbi alangli nelitum aphan pinkhatlo. Pini dak itum a Sar Rupsing Langne lapen Sangpi Basapi Rongpharpi alanglitum aphan Arnam kipi adan aso, asopi Kritika Langnepi alangli, mahang kethek pen lasonsi, honghap hongru lasi laso dak nangkepahumri toi ke lalo alangli ning keme pen puthot alanglitum aphan langdamtu pu pensi nelitum dak nanghumrilo. Lapen itum choro parpik nai pi apot ma Duarbagori, 26 nong Duarbagori, ilitum lason a-leadership ilitum aphan, ekarjap pi ke ilitum pudamlo pute, ilitum a Duarbagori arat akopai pusi neli pudamji. Pi apot ma itum asar alangli keduk kesung, keso ke-un-e, kerap abang ke alangli kaiketa chesik dingsi do. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Panbari LP School lapen ME School kelang pangkrevi ajok charli osomar barpi barso kachiti ahem lapen kejun alang kavedet ajok charli osomar kasiksak thedung kachetong nang. Bangso aputhak Panbari LP School thanbang pen nangpachinidun ke, bangso LP School along thanbang inutvet ajok osomar aphan kethan kasiksak thepiklo. Lapen charli ahem along barpi barso ahem kave ajok kaiketa thedung akasiksak chetong nangver. La-anchot ta kali, osomar aphan antun piji lapen kepajunji alang anta avedet titi pusi ningduk pen ningje. Halapu Panbari Sampri ME School athanbang pen lamthe chepaklangpon ateng ke, school office mesen ave, aphrang school ban alongsi office pinchong nangkoklo. Bangso ajok office room sitame kasiksak dokoklo. Lapen osomar barpi barso kedo adim sitame puthot pamesenji aphan repairing kavedet ajok osomar lapen thanbang atum thedung akasiksaksi chingtang nangkoklo pusi ningje. School along JJM scheme pen langhut ponlo. Bonsita kopi koson pen lone bangso alang junlongledet. Authority along complain pale dam seta ano chiden vangve pusi lamthe chepaklang. Bangso JJM a-scheme meheno seta Boron Phangcho pen Mongol Sing Hanse banghini cherap rin pen keklem akamlo pusi than pachinidun. Hanboka pen Robinson Killing, Birta Live. Kardom, neli Birta Live thanbangpi Sami Rini Mailin Timungpi. Lason angton pen birta arjupon-ik tha.